Supraland. Ima srpske. Okej. What? Zašto vidim gornji deo trupa? Ova strana gumice ne briši hemijsku. Nemojte da padate na te fore. Vidi rađa. Majmune! Idi bre u kurac mali, jebem ti kevu, idem ja nazad unutra. Pošto je ovo Supraland. Me zjebavaš? Ostali smo bez vode, molim te siđi dolje i vidi u čemu je problem. Ne. Pare! Jebaću ti materi kad te vidim. Okej, šta ti? Mač! Idem da jebem mater sad onom majmunu. Pičko, vratio sam se. Ja, kako ti se to sviđa? Voli me, kurac, što nema te vode bre? Slušaj, tato. On. Evo na šta si spala. Dobra, ajde, prolazimo kroz sevi, kroz skok. Parkour. Što si ti mamut jebem? Idi bre ti mali bre, djavola bre. Pa nije ni čudo što ste ostali bez vode, deco vam jebem. Iskoristi. Sad kao više... Čekaj. Ne mogu više da ga koristim, fuck. Pretpostavljam da treba ga turim ovdje, a? Aj, poneću i on, što da ne. Ja i moj kamen idemo u avanturu, kako se. I sad malo... A vi ste momci? Idi do plavog sela i priča sa njihovim kraljem. Pretpostavljam da treba da pretim ženu. Čekaj bre, ženo bre! Mogu si brzo mramuti jebem. Šta će opet ovaj mali bre? How many times do I have to teach you a lesson, old man? Bre, ode mi majka. Trijem sa tobom, otvori nam ta vrata. Kako? Vidi, ovaj će se besi, jebem ga usta. Nemoj se besiš, buraz. Pretpostavljam će se nešto da me sačeka. Loot. Ne prijatelji sad ispuštaju novac ili voćke kad... Dobro. What? Kako treba da skočem ovdje? Čekaj, ima fall damage ovdje. Ne, what? Čekaj, šta? Okej, ako sam ćorav. Muš! Mislim da sam gotov. Psych! Pa koji kurac? Brzo. Pa volim kurac, iskreno. Okej, ovo mi izgleda kao lava, pa pretpostavljam da tu ne bi trebalo da uđem. Ovo ti bure, bet moj. Ništa od toga. Ne! Fuck this shit, I'm out. Fuck this shit. Buras, zaboravio na bure, brate. Brzina. I'm fast as fuck, boy. I'm still fast as fuck, boy. Si to zarobio, jemeni nočić. Manjaca. Mogu da berem cvet. Evo ti cvet, lepa. Mogu da je dam cvet. Ili je bijem, nisam siguran. Jer je dam cvet ili je bijem, jebi ga, nema treće. Koliko bre cveće hoćeš bre? Imam krenuti da se sere cveće. To, učio sam. Viš, neprijateljski život koliko im štete na... Aha, okej, beskorisno suštini. Neki pudr za bulju, burez. Hoće desno. Mogu desno, ne seri da mogu desno. Sekunemo. Uglavnom, da li znate za The Teleported Man? Kažu ti vam sadašnju verziju ako ne... Ajde, sve me kad me teleportuje neka 3 kurica. Držite svoje oči na kutiji. Djeco. Burez, glupsko kurac. Ajde opet, dajde opet. Ko ti jebe mater, glupsko 3 kurica. Dobro. Mene majka čeka tamo. Ja se ovdje zajebao. Možeš nešto nam staviš ovdje. Ova muda majmune. Jebem ti dete, žensko i muško. Tamo je bure probega odneti prodavcu za nove nadogradnje. Sine sise se nadograđuju, ne bure. I have achieved comedy. Bure. I šta me lansira da idem. To! Hoće, kako ja reći? Nema veze. Munčino. Pa čekaj. Ja sad ovo. Sad sam kone mađioničar, jebem ga usta. Život. Živojn znači život. Moćna kocka, traži mi onaj majmun moćnu kocku. Moćna kocka stvara moćnu kocku. Pogledaj dole i stvori kocku. Aha. What? Vidiš to sad mnogo olakšava život. Majmuni! Svi su te mi muda, majmunčine jedne. Majka! Okej, ako želite da ovu igricu, ajde bre, odjebi bre majku ti jeb, kao što sam rekao. Ako hoćete da ovu igricu pređem u nekom streamu, napišite u komentarima i rado ću je preći, iskreno zanimljiva je. Ajde sad u kurac.